Renge shwabaha shinu, yapvehe mhono wa mwaha mwema ma militants, nana wa Komori ha jimlifu. Malize mali ikao, ngadjopanga ye umonano unu wa nani ma journalistes. Ngamumniko mrongo wa baha ya eleze. Wanama watukufu, ma militants wa SES, ma journalistes mlo pvanu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo kabla pvili, karionana handani ndasi nanyi ma journalistes wakati ye conférence des partenaires ya hisa. Eka upveshela marahaba ze efforts zafanyiwa no wandru waka hwendesa banque wa ye conférence iyo. Na homba dua Mwenyezi Mungu adjaaliye ze natija zalawapvo zishinde zifayi ntsi ya Komori. Riparana pvanu leo, haukana, hanifikiri kakala phase rendao, na eze élections communales, neze élections législatives, inu ngarudjo hamba kana inu nde phase cruciale yahe charpente institutionnelle yahe ntsi yahatru. Aka muno rifanya assises, ridja harumwa référendum, na référendum rivote raisi wahe daula, rivote ma gouverneurs, apvasa inu ngarendao nde ranike maraiya yezi, ani, les élections législatives, les représentants de la nation, les élections communales, les représentants des régions. Donc, eke phase iyo isa ihantsi, yapvo hamba kwamba ukana e charpente institutionnelle yahe ntsi isa ikantsi, yapvo nge lazimu wakati uwo, pvatsina ze swilaha za lazimu ili rifanye hazi, riwaswili harumwa ze ngao zahe émergence. Donc, inu phase muhimu halisi. D'autant plus ukana e phase inu, e parlement ngehisao, ngehisao pvanu na mars, avril, harifikiri ukana e dernière session wayo ibaya haraka pvanu. Yapvo katsuhandza pvwakaye harumwa ce qu'on appelle le vide juridique. Apvo nge lazimu intsi indjiye dans la normalité. Donc, ndo muhimu wahe ze élections zinu nisu. Ya pvili, ze élections zinu zipara kikawaida, he sharia za lazimu zifanyike à partir du 20 janvier, yani à peu près entre 19 et 20. Halafu ngaramba ukana ngwadjaaliya ila appel yafanyiwa ne opposition. Kedjaishiliya. Haukana iya 86 députés. Na pvo ngwapvatsao shuwa ya 24. Yapvo nguono kana wa Komori wadjiprésenter. Aka pvaka pvatsulwe na monopole ya siasa. E monopole iyo nge appartenir surtout quand il s'agit des élections législatives aux régions, no wandru waonao masulaha harumwa ze intérêts za ntsi. Apvo ngarudjo hamba wa Komori wende, hususwa wende massivement harumwa ze élections communales, namna ukana mrungu sante kwa Komori waona nguma harumwa yezi yahe mabavu yahawo. Apvo ngaridjo ukana ijtihadi ifanyiwa wa Komori wedji. E raisi afanye za lazimu, uka avant ya upungo ke collège électoral, hapara zidjaribu za siasa pia, ngapvo zahenda, ngapvo zatsuhenda, haiconvoqué, hawapara, o mahalani yaliyo pia, ngwambo ukana, namdje risanganyihe, pvwadzima, rende harumwa ze kura. Haukana, eka kweli ngamwandzo hao, zifikira zahanyu zitriomphe, apvo ngizo mahalani za lazimu zitriomphe, nde Assemblée nationale, apvo ngamdjo lazimu ridje apvo, ridje rishindane, rione zidjo faya ntsi, rione zidjo faya ntsi, ridungane pvwadzima. D'ailleurs, hazamba kaye, harumwa tous ze mandats zahe yakofanya, kadjaparo kana parlement, sha iyo kadjaparo mtsongeza kukaishiana, ni mno walo yapvo pour l'intérêt supérieur de la nation. Donc, e hazi ifanyiwa, ngapvo waona masulaha kwatsuhudja, sha ngwadjaaliya wa Komori wendji, wa répondre favorablement, wawendao harumwa ze élections. Donc, yapvo e débat isa itranché. Apvo za pvili, ngarendao harumwa ze élections wawendao, sisi CRC, ridjo handza ukana ze janibu zontsi pia ndo kohundrihana harumwa ze élections. Rwalo ma indépendants, rwana runa ze parti, rishinde rikane une campagne idjoka courtoise, idjoka respectueuse yahe valeurs républicaines, itsodjoka na campagne ya kufuru, sha ike campagne ya fikira, na kampanyi ya stratégie, he namna ushinda wandru ne fikira usoni. Donc, riprivilégier e mastehi, no mwishiliano, no hudjuwa ukana si wa Komori, ena pvahanu ngaridjo uredjeilana, watsike umani, watsike baya, ile kampanyi ishinde ifanyihe. Yo nde ndrongoo ya handani. Ya pvili, rambiwa wananyasi, no wa Komori pia, ukana ena mndru nge libre ya utsaha yende ya voti wakati yandzao. Nge libre ya ubaki ondao. Si ridjo andza wandru wadje ha windji. Sha eka kwadjadja, iyo affaire yahao, wao ne liberté ya ubaki mahala hao. Sha watsizie ya utsaha yende ya voti. Donc, sisi ridjo handza, e respect iyo ishinde ikaye, ze voti zifanyihe de façon apaisée, namna ukana ritsidjihundre harumwa taabu. Na sisi au niveau ya CRC, ngaridjo veiller pvatsu, ritunde, risaidie, namna ukana ze élections izo zipvire ha wema. Karina ukubali mwandru wadja na mbwe makesi. Ngaridjo urumia ze swila heza hatru lo nizo en tant que parti. Rirumie e sharia, rione namna ukana ze voti mwadjangie zifanyihe harumwa namna ndjema. Ya raru, ridjo handza owindji wa Komori wasaidie wavote makandida wa CRC. Namna ukana rishinde rike wendji au niveau ya parlement, rishinde risaidie haku ze nguzo ne ze fikira zatrilwa ne raisi ndziani, Al-Imam Azali, rishinde tsena rirespecte e pluralité politique, yaani rishinde rihundre fikira za sa tsena zidjo usaidia e maendeleo ya Komori. Au kana pvanu ye député tuka onda leo, oyi député rimlindao na uwezo wahe ntsi, na ufikiri handani ye ntsi, enge yadje yafikiri région yahe, enge yadje yafikiri she isiwa shahe. Au ka oyi c'est député national. Kweli ngovotiwa ni région, ya rangu wakati wa assemblée, oyi député national. Na pvo nge lazimu udafunze ze uwane usaidie udafu e mipaka he ntsi, sha tsena udafu ye maendeleo yahe ntsi, aka pvasa inu nge lazimu, wande ma gardien. Wanu ndo lazimu wapare hena wakati ye gouvernement. Wawambie ke izo rawafikiana nde zinu, na msale mzitre ndziani he faida he ntsi. Apvo nge zo ndrongoo izo, zo ndrongoo muhimu, ra lazimu e député yake nizo. Ngwadja ili yakana harumwa e parti yahatru. E handani shindi respecte constitution. Au kana, awamba kana nge lazimu e jeunesse irenge fungu. Owindji 67% yahe makandida hatru, c'est des jeunes. Donc, e apvo pvasa inu ri renouveler e classe politique yahatru, ngarionao wandru wa lazimu ware. Ri lazimu ri intégrer genre, rifanya effort. Parce que quand même, ngasina wanawashe wararu, walo madéputé, wane walo madéputé, iyo effort nkuu raifanya upande wahatru. Ngariomba ukana e prochaine idjo udja apvo, rishinde e madéputé, washinde wakaisa, wakasa, wa hamani Farantsa. Ewa, ngariomba utsena, ukana quand même, yaani, toutes les couches, rangu, hata même des entrepreneurs, wahatru, ngwao makandida. Apvo nge risheni, rangalia e ma acteurs pia, wa lazimu, wakae, ngapvo des cadres, ngapvo des entrepreneurs, ngapvo toutes les catégories, wa lazimu wakae harumwa e parlement. Donc, ngasina twamaya, ukana madéputé, ma jeunes heliyo, walio harumwa parti, qui sont disciplinés, waonao zile valeurs républicaines, waamini e fikira zatrilwa ne mhuu wahe daula, ngamfikiri kana, wandru ushinda wali marunda, wao tsi wandru wa udja wake parlement, waduvurana, no lapizana, sha wandru wa lazimu wangalie kukuswa ze intérêts za ntsi. Apvo lazima wadjuwe ukana apvo ngapvo lazimu ze ngora lazimu ribalie message. Apvo message ya handani nde plan Comores émergent. Yapvo ya pvili nde namna ya lazimu itulwa ndziani. E ya raru nde namna ya utsongesa wa Komori warisaidie ridungane ndasi nao ili ye plan iyo ingie ndziani ne amani yahe ntsi. Apvo iyo mongoni mwa ze thèmes muhimu za campagne, la lazimu rishinde rikenizo harumwa o wakati. Ha mwiso, romba udua Mwenyezi Mungu adjaanlie ze voti zinu zipvire amani na usalama. Sha tsena, e makandida wa CRC, riwane, rifanye jitihadi ya lazimu, ili rishinde riwapvehe o parlement. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Donc, wasende na msala masuala. Masuala wana mando na mino vane na utupa kusajibu mtuki. CV yanzo. Ayam. Nono. Ziko. Shamsudin. Bakisha mdzima. Swadik. Ayam. Salam alaikum. Mimi Madame Zia, MVRTV. Mwonesa pvanu ye fadiki ya hanyu, kodjumwa o umbasa wahe ntsi, ele tumizo lahe mhuu wahe daula, hele la matse mfano. Tsandza nidjuwe holiho le makandida hanyu na makodo mwatsauwa, izo kodo mwaonelea harumwa mabavu yayo, idjo saidia umbasa wahe ntsi. Hauka émergence, ikandisa harumwa mabavu. Ye mabavu yahe makandida mwatsauwa, ndrongoo hindri zila harumwa mabavu izo djo usaidia umbasa wahe ntsi, makalima kwa wale mkandida mwabalia, harumwa zi kampani zawo. Matafukila billah. Nari. Nono. Kwezi, wana mwandzishi jimla, eka mtsuelewa naye accent ya haho. Tsudjuwa nge casquette nge rongowao ho ile dzina la ho mwandzishi jimla, sha ho ndani kambu wangalio, wadja utsena mhuu hisi, mhuu wahe idara hazi, ho jumla uraisi akamilishiwa ye hifadhi. Eka, harumwa ze casquette izo zo mbili, tsandza nidjuwe swafi yo wewe urumiao haka ya mdru landza angalie, ngapvo mashangaza, ngapvo ka ngapvo nyitsi, wami kao, ngedjo uhara ya ze voti. Na, ntsi ndo hali ani uzirongowa, djongo zisi ndo ranka, ndja bako dahoni, eka katswandza yende ya voti. Na ngongo djuo, emidji kao, yo ngwadjo udji hantsi uka kwatswandza voti. Ede le djilo lahe, mwandzishi, mhuu wahe idara hazi, ho jumla uraisi akamilishiwa ye hifadhi, yani hifadhi rongowao, hau yi secrétaire général wahe parti CRC. Ziko. Oh, salam alaikum. Suleiman Ibrahim, Jabal FM. Oh, le swala langu ngalidungana ne lanyu no sha kamro ndo angalia namna ikao, secrétaire général hazionesa apvo. Musisi ndio hakuu harumwa umva ukana pvwatsifanyishihe, ani batani pvwatsifanyishihe ze voti simeni hani asisi ndio hakuu hakuu. Yeba pvanu zani so ufushia ya ukana ngapvadjoka ufu ngapvo wandru ikao ngwadjilinda wadjo wafanye mharubata wadjo waranganye ze voti. Swala la pvili harumwa ye she isiwa sha Ndzuwani, kao wapveha barua harumwa ye syndicat yahe madokera, ya ukana holiho nde ze taabu ikao ngaziwahundrao iho, wapare madokera wontsi pia hutsanganyiha no wa Mwali no wa Ndzuwani no wa Ngazidja, watsende harumwa ze voti, na upara ze famiyi zahao, watsende harumwa ze voti hata wadjo wafanye maandamano. Yeba holiho ureshwa bahashinu, ngapvo yakawe, pvashinga zo, tsudjuwa ke casquette yo ngerumilwa, sha ngamlongoshwa bahashinu zise, he ila casquette yahe DeFi, yeba udjo pveha risala hindri harumwa wandru hama nda izo. Shamsuddin. Shamsuddin Al-Watan. Maswala yangu, aujourd'hui, ngapvo titi mwezi wa pvili ya shado mva wahe, e sécurisation akwaku ya ho mhibo ze voti. Tsi ndo mzidanganya. Ho mhibo ze voti. Watoka heni voti hunu zo kana mbapvi za maranga, inyi ne parti ya CRC. Ngamfikirio namna dje heli yo fanya hata mziye ze voti zitsihile. Swadik. Mi tsika tsana na précision ntiti, parce que wema picha ya hanyu, ronyi mjire groupe wanu wadzima pia isa. Wanu mdjitowa mwa MP, haunganya mwa MP. Namleke makandida pia mfocaliser wanu wadzima, hama, ayo, ngwadjina wadjihungu izoni. Très bien. Maintenant, djibu la, ani, anifikiri ke hada ani ngawake précision. Ani ramba une conférence de presse ya SRC. Voilà, donc, kapvatsi ambiguïté. Ah, non. Kapvatsi ambiguïté, donc, pvanu, ngarongowao ha dzina la SRC. Wakati nko mpa mtsahani ha kisirikali mparano pio mambo. Ngamdjo suonana zindji ho bironi hangu. Leo, na juzi raka handani, rionana walo Moroni, ridja rionana pvanu. Donc, yapvo, sura ya ibadili. Donc, iyo ndrongoo ya handani. Ya pvili, ngamfikiri ukana, c'est une question rapide. Pvanu tsi mabiyano madoni ngena tuka hwenda. Unis dans la diversité. C'est-à-dire, ukana CRC ngasina makandida. Na wa investisse he parti ya CRC, walona e logo ya CRC, apvo c'est tout à fait normal, qui sont des militants de la CRC, apvo ilazimu wa distinguer. Apvo, on est dans l'AMP, sha rishiliana kasontsi ina wandru, wandru wadjimesure sur le terrain. Ikaya ridja rihundrihana au deuxième tour, ngapvo ishiliana na diwazi. Yo nde démarche yahe, même dans tous les pays. Bon, la plupart, au Niger, ils font comme ça. Wotsohenda, wahundrana, au deuxième tour, watsanganya, pour que le parlement diversifié. Sha iyo eke badili ha ndrongoo hata. Eke namba badili hata au niveau du gouvernement, ze parti zontsi dja ukaya. E muhimu ndo kwandru wake ensemble. Farantsa itsoka heli yo gauche droite. Jamais kuna paro ona e parti communiste, ende ya voti Marine Le Pen. Hau ivoti mndru wa droite. Sha utsohe udezana haku, sha eredjei, ena wandru, puisque c'est sur le plan idéologique, utsodjire tu. Donc, zinu, une diversité d'expériences politiques, ritsaho ridjinspire. Parce que, karitsuandza leo, ngarandzo leo, rikane un grand parti, sha aussi, il faut qu'il y ait des partis. Parce que même hatru walo harumwa ze parti, wo mwandzo ze parti zahawo, zike solide, zihundre madéputé, zihundre mamaire, wadje maulu, wadje wa compléter harumwa. Donc, yapvo kapvatsi ambiguïté hata. Et sur le plan yahe ze institutions zendesao ze voti, ngwadjuao, e Suisse upande wahatru, ngwadjuao, sha ramba ukana, ndasi mwananyasi, puisque nahamba ngwambo uka ngasi wontsi pia harumwa émergence, yapvo nge lazimu, rike ma courtois, ristehilane, rione namna ridjo ushinda, riwaswili harumwa ze voti. Donc, iyo élément important. Ngapvo na ma indépendants, et même ngapvo des opposants, Salim Sandi, hadja djana mwone, hadja ibakani, mais c'est un opposant. Yapvo wenge nda harumwa likanga ilo ngaridjo sana, rionane ndasi naye, ili rikaye harumwa une démarche républicaine ya campagne. Iyo nde namna ele djibu iyo suala ilo, nakautsaha lidjibu ili wala wa ambiguïté, upande wa makandida hatru ngwaona mafoto indépendant, rakaza unu Moroni, c'est la capitale, tout le monde vient, sha dans leur région respective, ena mndru ngudjo kana mafoto yahe, ili yadjuwe, ya ndo voti, yadjuwe, et quel candidat je dois voter, harumwa e parti yo, hama be namna na nasi, wafanya. Nafikiri ile suala la pvili, ne la tsanu djibulwa harumwa idjawabu. Bakisha ili no zabari ndrini, wa insisteo, harumwa ye amani. Ene madokere wadjau wapara, watsi voti, ye kudjamba no ndrini, harumwa le suala la tsi. Bon, en tout cas, pour nous, yo parti politique, ngari évolué harumwa espace yahe ntsi, na nge lazimu kwake amani, ngari évolué. Inga mdjuwa ukana pvanu sécurisation ya voti, hau sécurisation ya ntsi, watrende wo nde maraya, ngasina 2400 militaires. Ani gendarme, militaire, na 900 policiers. E wandru wao, kwana ushinda wavirilie ntsiwa ziraru pia. Sha ye amani nkuu yahe maraya. Wandru wadjuwa ukana Abudu ngena hila, wawapara, eko jeshi la mzia. Ngwadjuwa uka Saidi uvuro bange, wamwanonse. Saidi haviole mwanamshe, wadja wazamba. Donc, e rôle yahe maraya, harumwa maesha, surtout e hifadhwi yahe ntsi, ngasina ma chef du village, Ilongo ndiyo ngasina ma notable, wandru wamanao omdji, wandru wakopara wandru wasuhulisha, eka nkodo ya ndjiri, wandru wakohenda, wandru waundjile midjila, wafanyisa suluhu. Donc, ngasina forme zindji hunu za utia e amani harumwa e ntsi. Donc, weka leo ramba kana ngarendo harumwa voti. Yapvo we ma acteurs wa handani, c'est les partis politiques. Owo nde handani. Yapvo ze parti zontsi pia, nge lazimu hena wandru zila nvuu zahao, watsodja mndru hadja hapaswa le kiesi. Sha tsi gendarme mdzima ulo pvahanu, tsi le mndru kaudja yadje. Ola ngudjo, ya dissuade, ya tsena ya prévenir, ikaya wandru watsaho wadjireme, ya wadégage, hau ya one ulo na hila, ya msépare, enda mwentsi ya vumwe rangu, engena. pvanu ye acteur mkuu wa amani, nde raiya. Apvo nge lazimu ye raiya yaonesiwe rôle yahe, yahashiriziwa, yadjuwe namna yadjofanya, enge yashinde yandjie. Pvanu inu likoli, pvanu apvasa riparisa likoli, ngarisomesao, na apvo likoli politiki, nde inu, ndo ka wakati dja unu, riko midjini, rielezo wandru, wadjo kubali, walo na des interrogations, waeleziwa, harumwa namna. Donc, yapvo kapvatsi casquette militaire, sha yapvo ngapvo casquette ya kiraiya, ya lazimu yadjuwe rôle ya. Donc, afikiri kana ye suala iyo, tsilidjibu, ya saya, kana mwanama. Mwana wo widzi wako. Bon, amfikiri kana mwanama mtu adjibu na djibu pvanu. Ali monopoliser parole. Ngo mwanama. Reka ndo kaya namna ndini, ndo shida zi uwidzi. Kaya, ziwe tsidjo upvira, zipvire usalama. Transparence, ndo kaya territoire djo harumwa zipvira, izo nde za kweli. Tukasi ya tour militaire, harumwa upande u. Sha ngapvo zila organes zihantsiwa uka zendese ze voti izo, yali hantsi uka wao pvao ngwarengao ze hadhari zahao, ili ze voti zipvire he namna ya lazimu, sha ngapvo hantsi ukaya, zadjo upvira de manière transparente, kayina ukana udziro, donc, apvo ngapvo ndo ukaya, esalama ngedjo ukaya. Ngapvo eswala linu la mwando liuzisiwa ni Ayman, katsadjuwe, Ayam plutôt, katsadjuwe namna hindrini wakala watru waswaziwa wadjo tsongesa wasaidie mwendelo wahe ntsi. Namna iyo. Eka mni permettre, ngamfikiri ukaya ze critères zakao handani wakautsunguwa mawakala, wakaya présélection. Sont les cellules de base. Na harumwa le bavu, ze madini zili wasa mwatsa uzo wangu wao harumwa mabavu yayo, ili se ndo mbasa wo wahe ntsi. Wala, haika wa wasundo mwa harumwa le makala zili harumwa mabavu yao, wadjo se ndo mbasa wo wahe ntsi harumwa système émergent. Accompagnement de l'émergence au niveau des régions. Voilà. Non, journaliste, ça. Salam alaikum. Ili le suala ilo, ulidjibu hali ndo wonesa ukaya, pvanu ye sirikali ona barnamaji ya mbasa wo yentsi, pvanu na 2030. E barnamaji yayo ibala miva mindji. Kale harumwa le dima, kale harumwa ulozi, kale harumwa ze infrastructures za développement, reka onde zilo base ya émergence, reka ndzia, reka port, reka aéroport, muza dunga ntsi pia. Izo ndo reka nzo harumwa barnamaji ya mono harumwa conférence ya juzi, ya ukaya rihundru annonce za engagement zahe ma partenaires, reka nde ma bilatéraux, reka nde ma multilatéraux, reka nde ma secteur privé, za dépassé 4 milliards 3 de dollars. Yapvo izo enjeu nkuu, yandzo réforme zindji, weka ngadjo saidie, oharumwa yentsi, réforme za développement, na cadre légal, weka ngadjo saidie, yo nde mana weka wandru wakautsaha ma député. Ah, vice-président Maulana, président. Ngamdjo compléter harumwa ezangwa pvanu, sha mdjo tsasa meke tsoka zangwa ba, tso mo chambabi, sha tsoka pvanu compléter zo nina, zo nina di hamba par rapport à critères de choix, yaka au-delà barnamaji mwe daula ya pangia harumwa émergence, ne ze programmes za citoyen. Parce que kaya le secrétaire général hazamba ndro, surtout Ndzuwani na Mwali. Oka, ngandzao député djo kwa msungula randzi. Wandza mtsunguwe sur la base ya confiance. Eka mdru woyi wandru muamini, okaya, ngudjo djiapproprier ila barnamaji ikao yahe daula ngudjo itrilwa ndziani. Mana ngaridjo ukaya leo ngama député ikao, ho mdru changer étiquette. Itsokaya monnaie courante. Donc, mdru ngu votewa ha couleur bleue. Hende hahundru couleur rouge, harenge blanc, harenge noir, harumwa 5 ans ya mandat. Donc, ngamdjo ukaya harumwa bwana siasa, ibidi uaminifu kayi. Kandru wapveha mwa amini, kakapvatsi confiance, ukamna kudjo kanda tarahi. Yo ndrongoo muhimu la demande yote ndziani. Afrika ya ze critères, ze tsongo wasa kwatsu ni kwa confiance, she critère de confiance, harumwa choix ya mwanadamu, Afrika secrétaire général, djapvo ka wazamba Ndzuwani, na Ngazidja na Mwali, hamba uka, quand même, ha avancer chiffre, hamba au-delà tsena yahe compétence, qui est nécessaire, bien sûr, Sha hamba ngandzo mbe so 70% neliho. 70% ya loyauté, ya loyauté na fidélité. Na 30% ya efficacité. Na 30% efficacité. Apvo ntsoka utsahani redjeze mbapvi mana hazambe, c'est important, donc yo muhimu. Sha ma journaliste, kwa tsingo tsi hantsu, mana tsi hapveni, sha yo. Yatorenga masuala mayili basi. Allez, apvo, mais c'est, il mkabo suala yo nje ba, c'est vrai, la ndara, amba shekari wa sur 60% ya loyauté na 40%, parce qu'il faut être efficace. Kuna udjo uka loyal ke kutsi efficace, ouais, c'est deux choses qui sont très liées, complémentaires. Sha pvanu tsike mwonisa, pvanu expérience, une expérience nkuu, innovant. Parce que, eka ritsoke madéputé wala wontsi pia riwatia harumwa mani ya mouvance. Na pvanu constitution, wakati rakwaifanya, ramba eka mndru hapvehwa ni parti, hende nge défaillant, katsuda fuize ndrongoo zahe parti, e parti ngena fursa huretirer mndru. Inde leçon raitire harumwa madéputé. Et que tout le monde était d'accord. Donc, kazina ndize nvu zahatru, ne djitihadi yahatru, ani pvala si nde ma employé, employeur wahe, si nde ra employé parce que si nde ra mbe. Kaili katufanya ngatlo mtru. Engeri ka mani ya mouvance, mouvance c'est pas un parti. Donc, mndru nafanye zo wandzao, kapvatsi yo kumtowa. Donc, appliquer e règle inu rayiona, rakawita mwe constitution ine ke muhimu. Ono, ukana re. Maintenant, ngadjo shinda rielewane si wa Komori, ena udjo udja, ridungane. Ono. Donc, wala ra watru fotoni hula ika wende waritawe ma suppléants yahao, ndo djo henda wende warenge, parce que kapvatsi difficulté. Nana tsena wo wadjo votiwa, wadja wa adhérer harumwa CRC. Parce que wanga walo ma indépendants, pvanu ze parti za opposition zende, e mameri wo wendji wala makandida hao, sha watsodaza warenge ma indépendants. Ah, na zikati bala ba, harele wao, pvanu hata wala madéputé, ya pvanu hari walinu djimbo la CNT nde liwangamizao pvanu. Kwatsuandza djo kaza linge président, le djimbo la CNT, sha pvanu wandjia imo wontsi pia. Owa Komori kapvatsi mndru na monopole ya mndru. Ngaridjulanao rika pvatsi bongo wao harumwa ye shuhuli. Apvo nge rika utsaha rimwambieni ukana iyo ndrongoo muhimu, ema wadjo uvotiwa, walo ma indépendants, wadjo uvotiwa, wadja wa adhérer, apvo ngwao harumwa ye logique ya bwana harumwa ye parti, wakati yo ngadjo shinda fanye na. Donc, pvanu tsi ndrongoo mbi, en soi, inu ndrongoo ndjema, parce que inu riwono harumwa ye constitution, riwono harumwa ze assises, et on est en train d'appliquer les assises conformément harumwa ye namna. Masuala mayili. Mlendje, et vous ? Allez-y, allez-y, monsieur. Stéphane Madi, Mlendje FM. Suala hangu tsikandza nidjuwe hauka CRC harumwa ye tsanda ya Sud, kamdjapveha candidat. Ila idjadje eba région ila nganyi wahara, hau ila région mwatsu maîtriser. Région endo mana yo nde région narambuwa uka kamdjapveha wakala harumwa ye parti CRC. Mademoiselle. Adrien Yaou, journaliste ORTC. Ehangu suala, c'est par rapport na ze élections, ne ze vote. Namna dje ndo mdjipangao ili msensibiliser maraya hata wadjuwa mvoti. Tsanda Sud. Ani afikiri, Non, non, si. Monsieur, monsieur, non, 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 non. Itsanda Sud. Bon, afikiri kana les deux, tu as raison. Pvanu si wandru ma pragmatique aussi. Pvanu siasa ngetsa imo pragmatisme. Non, non, sha tsena, rifikiri ukana dans le cadre ya ho wananyasi ronda sino, ça c'est une région, yo na masula, ngapvo wandru walo bien placés, donc on n'a pas envoyé. Ono, pvanu tsi ngwa oche, pvanu même Moroni Sud, karidjapveha. Karidjapveha. Parce que ngariono logique, yani, ya logique yokana ngasi dans un ensemble, il faut aussi laisser les autres waendelee. Donc, afikiri kana iyo nde ndrongoo. Maintenant, ye suala madame, ika suala muhimu, halisi. Pvanu, enamna ufanya ili rishinde ri intéresser wandru, ndizo ndraru. D'abord, handani ni programme. Pvanu wa Komoro wendji, emana wanu watsoshinda warenda, d'abord, wanu zinu rifanya. Pvanu, il faut le dire, ukana emaha miraru yapvira, epvira ya Imam Azali. Baike ngapvo wandru, harumwa ze Facebook watowao, wapvisa ze 10 ans kwadjashinda. Quand tu regardes le nombre de kilomètres de goudron zafanyiwa. Quand tu regardes, e namna jitihadi rifanyao, rilipvao wandru hazi sur des fonds propres. Quand tu regardes, he namna rabaisse maesha. Pvanu wanu kwatsungo shemeza. Sha l'hydrocarbure perd 10 milliards par an. Iyo nde yaka utso, iyo nde 100 francs, ne 50 francs, yahe mafura ya siha. Ze frais de scolarité za wanazioni, baze tsono, tsola ka utwa zibwi mbapvi harumwa journal. 400 millions. Ndiyo rapvunguza. He namna shiona hapvunguzwa 20 000 francs. Quand tu prends 20 000 francs fois 20 000 étudiants, yo 400 millions. C'est pour, entsohole. Si roha pvanu, waka urideya, ura heza riali 10 pour faire l'université. She ntsohole ilawa à 150, iheya jusqu'à 450. Si nde radja juzi ra ilatsa. C'est un manque à gagner. Il y a 600 millions par cargaison, par convoi. Yo tsaha e maesha, effectivement, karutwambe maesha kadjarendaje parce que kwatsulima. E mashababi wa Komori, kwatsuelewa kana dima ila hazi. Et ça, c'est le travail qu'il faut faire. Kwatsulowa, kwatsuelewa ka ulozi ila hazi. Sha pour eux hazi, lo hydrocarbures, lo douane, lo hili. Na zila hazi zitao mapesa. Donc, nge lazimu riconvaincre wandru, waelewe ka zila hazi. Riditse na riwanike ne ze swana, wadjende walime, watsilime hama ndo wababa hawo wakana. Ça, c'est le travail qu'il faudra faire. Ritsena wasomesiwa kana, yinu c'est un emploi. Kamwenda alimi pomme de terre, harumwa 3 mois, hashindi ya hundru marge bénéficiaire ya 1 million. Harumwa 1 hectare, yapvo iyo 300 000 par mois ya salaire. Donc, iyo ndizo zaka ulazimu ku wandru washinde wasomesiwa. Donc, si ngarifikiri uka, partant de ce bilan, ne jitihadi riyo nao rifanyao harumwa ze mutire, mkera hapvanga rifanye jitihadi. Eka mtsona juzi wadja groupe ndraru za nyumeni, zalawa Abu Dhabi. Na mbi ndraru tsena zadja Ndzuwani, za installewa. Ono, rihundru kana tsena ritowa 300 millions hulu groupe ndzima installewa, Mitsamihuli ndzima installewa fungu mbili. Quand même, c'est des efforts là. Eka mwono, ngaritowao 19 millions par jour ya gasoil. 19 millions par jour mla ritowa ya gasoil. Na ngariona kwamba kutabu. Parce que le problème, karitsina, intsi ya serikali. Wandru kwatsuamini ka c'est leur entreprise, il faut y défendre sérieusement pour que l'entreprise yende o mahalani ya lazimu. Pvanu inu problème yahatru sisi ma Comoriens, surtout si wandru. Karitsuamini kana pvanu inu wakati entreprise yo ka performant. Ono, rilekeza ngiyo ndjema, epvo ri assurer emploi hatru, mais aussi ngari assurer emploi d'autres. Donc, yini problème ilo na hata tsukana pvanu karitsufanya. Ngasina problème iyo ka kwatsuelewa iyo, ngasina problème ya des compétences propres za lazima zikaye o mahalani tso shidare. Donc, eka ri partager ze bilan izo, ne ze résolutions za ze problème izo, namna ri compte ri ze résolve, ili rishinde rike wema. Ano, riparte ya pvili ne mapesa ngwadje ili ya juzi rahenda rayahundra par rapport aux bailleurs de fonds. Ne système de suivi hantswa ne raisi. Ili riharake ridécaisser mapesa yao. Na pvahundra ukana baraka, ngasina les éléments à convaincre les Comoriens ili warivote. Inu c'est un élément important. Ahentsi, rifanya, utsoshinda tsolipva, rike pvanu en 3 ans, sur des fonds propres, shinde rilipve. Pvala wala, ndjumwambiani, wala kana nationalité, wahusu mashirika. E mapesa he nationalité wala wayamba uka kwatsuyadjuwa, ngawo 900 millions de dollars. 900 millions, 400 milliards. Yawe 400 millions yanikwa Bashar. Yanikwa autorisation. Yende yarenge mapesa yao, yayatie harumwa compte yahe yafanye ya saya. E 400 millions yo 28 000 passeports zahuzwa, zatie mapesa yao. Mapesa yao ngamwona, nde mana kapvatsu sisi ngarendao. Donc, wakana manya mapesa. Si kapvatsi nationalité ndzima rihuzao. Kapvatsi hata ndzima. Izo, ze langage izo, uno ndo watowe zibwi hunu, na rikahidzani, kapvatsi hata kilomètre ya pare yafanyiha wazirantsi pvanu mkauziona. Sha ridaza, on a les arguments à les dire. Apvo nge wandru wakana baraka, na mkiradhi, ni ma journalistes mndru za kweli, tsimwambiani mwende mwasome rapport ya parlement. Mwone ka 900 millions de dollars yatrilwa dans des banques, yali 400 millions yanikwa Bashar avec une autorisation, ufanya izo yandzao, izo zikaratasi izo yapvo, zitrilwa. Ngazirenda udje, sha ngamtsungo dja hunu, mdje mdru dje mwitia, harumwa mnyanya, zo kwa msitru wa uza. Et ça, c'est sérieux. C'est sérieux. Mdja mwono mna kartasi ya tolwa, hari mdru abakana, wo mdru individu ya tsotowa kartasi, yani mwambiyo ni pvanu solennel. Ya he fête, ila, ola mdru hata kadjadjuza ministre wahe. Hata yeye hanambia kase mwa mimi narenga miche na ifanya. Mwitsaba zake sirikali zi amba zi fête. Rimtoa hazini, ya basa nuka mna kubali kaula tsilasa. Donc, namkiravi, oliya ukana mtsodo valoriser wana tabu. Mrisaidie ba inde ntsi hatru zontsi pia. On fait la promotion, intsi ya mangi ruhama ulu wadje wewe. Ehe, mana mdru ka baraka utolekeze ntsi ya payi. Donc voilà quelques éléments, na kautsaha nimwambieni, izo ndeze éléments rilo nizo, wado zibaliya rende harumwa maraya, rifanye campagne, Mwenyezi Mungu adjaanlie maraya wa adhérer, hama nde namna wa adhérer, wa adhérer, e ya mwiso ngari profiter occasion inu, riziba, nimbushireni mwaha mwema, surtout nyi ma journalistes, ba Mungu adjaanlia quand même rifanya mwaha mwema ndasi nanyi, yo ndi heri kana tsudjo kana ezika keremwa, yo ngasi tout à fait d'accord, sha rifanya mwaha mwema ndasi nanyi, rifanya hazi ndjema ndasi nanyi, apvo nge Mungu adjaanlie, mshinde mu accompagner maendeleo yanu. Fikiri ka président de la République ngudjo mparani, ambesheni ze vœux, harumwa nde kawaida, Mungu adjaanlie, mshinde, harumwa période inu, wakana baraka, mtsike dju wasaya, mminye haza hanyu, parce que vous êtes des professionnels. Namwambe ze kweli. Ikatsi hibi, namwambe, sha namuzise katsi hibi. Nge mwambe, izo namzambe za kweli. Sha utsodjuha mtru rengwa ni fuhu wo mdru hamba ndrongo tsona mwana, quand même vous êtes comme tu es, ni, halafu mkeradhi, mwaccompagne ntsi inu, mdji accompagne, mvalorise e profession, Mwenyezi Mungu adjaanlie ze voti zinu. Parce que pvanu ze voti zinu, izo ramba we amani, ngiyo mihononi hanyu. Ike ya mshindi mu orienter wandru harumwa amani, ngarudjo uvuka watsina tabu. Ni watangaza. Ike mwandiso tro mndro, djo wasa watiyao, yapvo ngarudjo ka utsaha li uzime, on doublera les efforts. Ake kana kulo mndro undjihe. Apvo nge, izo ndrongo izo tsika utsaha nimwambieni, ukana hayi amani inu, na mfanye mashauri mwirededje, entsi yahatru kapvatsi mndru yafungwa ha politiki. Ngapvo ntsiku mrende ya président de la République mtsungula shahitswa, ngwadjaili akatoa rohari uweri wafungwa. Ha? Ngwao ndziani, basi ndasi nao. Owalo Ulaya waride ya warohari we wadja pvanu kwatsuisha mndru ya watahilani. Ono, basi tranquille. Apvo nge ntsudjua démocratie tsahwao, sha ngarifanyo effort, mri accompagne, Mwenyezi Mungu adjaanlie ze voti zinu, zipvitse amani, zipvitse mwaha mwema, rike wanu, djerihundani pvanu dja pvanu tsena, ke Mungu apvendze, izo zilo mwana kotani. Oh, marahaba mendji nyondo ika mkarudungu handza za direct harumwa omkontsi wa CRC. Wakahudja onese namna ikao wadjitayarishao harumwa ze ntsaguzi zidjao na upara wa Komori wadje wanike uaminifu na baadhi za nukta. Na hata mpaka nda pvanu ngaritao taaliki mkontsi wa CRC ikao hudja onese ze barnamaji za numeni wadjukao zibali harumwa wa hizi ntsaguzi mkabati wa national wa Ibrahim. Harumwa ikiji ya CRC.